Merhaba arkadaşlar, ben Ercan Kökmen. Bugün sizlere daha önce yapmış olduğumuz hesap makinesinin kodlarını yapacağız. Bunun için eklediğimiz eklentilerin adlarını değiştireceğiz. Buradan değiştirelim arkadaşlar. Birinci text box'ımız birinci diye yazalım. Ardından şuna ikinci diyelim. Ortadakini arkadaşlar sadece işlemlerin hangisi olacağını yazacağımız için, yani artı, eksi veya çarpı, buraya artıya bastığımız zaman artı olacak. Eksi olduğu zaman, eksiye bastığımız zaman eksi gelecek. Sonucu da bize buradaki text box'ta gösterecek. Bunun için buna işlem diyelim. Diğerine de sonuç diyelim arkadaşlar. Butonlarımızın da ismini değiştirelim. Toplama. Çıkarma. Çarpma. Ve bölme. Ardından kodlara geçelim arkadaşlar. Burada sol tarafta arkadaşlar ismini değiştirdiğimiz eklentiler görünüyor. Text box'lar, butonlar hepsi görünüyor. Şimdi toplama butonuna tıkladığımız zaman kodu alacağız. Tıklama olayını alacağız. Sürekli bıraktığımız zaman geliyor zaten. Ardından arkadaşlar sonuç kısmına yazılacak olan, yani sonucun text kısmına yazılacak olan, şunu çekip değiştirelim bunu. Bunun sonucun text kısmına ne yazılacak? 1 ve 2. text box'ların içerisindeki sayıların toplamı yazılacak. Bunun için matematik bölümünden toplama işlemini alalım. Buraya birincinin text box'ını, text'ini yazalım. Ve ikincinin text'ini yazdıralım. Bunların toplamı yapılmış oldu. Şimdi bunu diğerleri için yapalım. Çıkarma için bunu sökelim. Yine matematikten çıkarma işlemini alalım. 1 ve 2. text box'larımızı ekleyelim. Ve bunu artık çöpe atabiliriz. Yine aynı şeyi çarpma ve bölme için de yapacağım. Buradan matematikten çarpma işlemini aldım. Bunları ekledikten sonra yine aynısını bölme için yapacağım. Şöyle. Bunu da yine şunu sökeyim. Matematikten bölmeyi ekleyip şu iki değeri birbirine böl ifadesini ekleyeceğiz. Buraya kadar arkadaşlar tıkladığımız zaman bize yapılacak işlemleri gösterdi. Nereye yazılacağını gösterdi. Sonuç text box'ın içerisine yaptığımız işlemleri yazacaktır. Bir de arkadaşlar şurada göstereyim. Şu ortadakinde eğer ben artıya tıklarsam, artı toplama butonuna tıklarsam, burada artı işareti, çıkarma işlemine tıklarsam burada çıkarma işareti gözüksün. Yine kod sayfama geleyim. Şimdi arkadaşlar işlem text box'ının içerisine, text'in içerisine şöyle yukarıya çekip işlem text'in içerisine bölmeye tıkladığım zaman bölme yazsın. Şuradan text'ten, şurada göstereyim arkadaşlar. Text'ten şunu alalım. Yazılacak bölme işleminin işaretini yazalım. Aynısını kopyalayıp diğerleri için de yapalım. İşlem text'in içerisine bu sefer toplama yazsın. Yine kopyasını çıkartıp diğerini ekleyelim. Bu kez çıkarma ve çarpma. Aynısını alırsam çarpma işlemi için de böyle bir işaret göstersin. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.